Утӑ уйӑхӗнче аварисенче шар курнӑ ачасен йышӗ ӳснӗ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, инкек пирки кашни кун хыпар килет. Чылай тӗслӗхре куншӑн аслисем яваплӑ. Машинӑпа пыракан ют ҫынсем ҫеҫ мар, чӑн малтан чи ҫывӑххисем – ашшӗ-амӑшӗ. Шӑпах вӗсем те перекетлес тесе те ытти сӑлтавпа ывӑл-хӗрне транспорта ятарлӑ ларкӑчсӑр илсе ҫӳреҫҫӗ е хӑйсем ҫул ҫӳрев йӗркине пӑсса пӗчӗкскерсене япӑх тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Виҫӗ ача шар курнӑ. Пӗри 3-ри реанимацире, тепри 9 ҫулти больницӑра сипленет. Виҫҫӗмӗшӗн 7-рин ҫӑмӑл сурансем. Ку Йӗпреҫ ҫулӗ ҫинчи авари кӑтартӑвӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче «Спектр» машина «Шкода» автомашинӑна хӑваласа ҫитсе ун ҫине кӗрсе кайнӑ. Ачасем шӑпах унта пулнӑ. Вӗсем пурте ятарлӑ ларкӑчра пулнӑ пулин те ку вӗсене инкекрен ҫӑлайман. Халӗ пирӗн реанимаци отделӗнче Йӗпреҫ районӗнче ДТП лекнӗ ача выртать. Вӑл шутсӑр йывӑр хӑйне туять. «Спектрӑн» 31 ҫулти водителӗ ӳсӗр пулни паллӑ. Вӑл Йӗпреҫ район ҫынни, Мускава ӗҫлеме ҫӳренӗ. Пӗлтӗр ӑна хӑвӑртлӑха ӳстернӗшӗн тата светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе кайнӑшӑн 5 хутчен штрафланӑ пулнӑ. Тепӗр тӗслӗхре телее техникӑсӑр пуҫне никам та шар курман. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсен хушӑвӗпе чарӑнман машинӑна 4 экипажӑн хӑвалама тивнӗ. Транспорт светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе юраман ҫӗртен кайнӑ, ҫул бордюрне аркатнӑ. Машинӑна чарсан та водитель тарма хӑтланнӑ. Руль умӗнче 17 ҫулти арҫын ача пулнӑ. Ҫул-йӗр правилисене ачаран вӗрентеҫҫӗ пулин те шӑпах вӗсене уяманни инкек патне илсе ҫитерет. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсене ҫакӑ йӗркене тата та ытларах вӗрентмеллине ҫеҫ аса илтерет. Ҫак тӗллевпе вӗсем ача сачӗсене, лагерьсене ҫитеҫҫӗ. Валентин Калсанов аслӑ инспектор Шупашкарти 83-мӗш ача садне ҫӳрекенсене кӗнекере ҫырнӑ йӗркене вӗрентнипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Каҫӑ патне ҫитсен телефона кӗсьене чикмеллине, сунчӑка е карттус кӑсӑрукне ҫӳлерех ҫӗклемеллине аса илтерет. Картишӗнче вылянӑ чухне вара тӗмсен хушшинчен чупса тухмалла маррине, пытанмалла вылянӑ чух чарӑннӑ транспорт хыҫне пытанмалла маррине ӑнлантарать. Сӑмах май, 83-мӗш ача садӗнче «Светофорик» ушкӑн ӗҫлет. Пӗчӗкскерсем куллен велосипедпа мӗнле ярӑнмаллине, ҫул урлӑ ӑҫтан каҫмаллине аса илеҫҫӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ача-пӑча травматологӗсен нихҫанхинчен ӗҫ нумай. Ҫӳллӗшӗнчен ӳкеҫҫӗ-и, ҫул ҫине тухса каяҫҫӗ-и, мӗн пур тӗслӗхре чи малтанах вӗсене аслисем пӑхса ҫитереймен. Эрне хушшинче пирӗн больницӑна 20-20-рен нумайрах ача автоаварисене лексен, машинасене лексен, тӗрӗс мар ҫул каҫнӑскерсем илсе килеҫҫӗ. Ачасем хушшинче самайтарах вӗсем хӑйсем итлеменнипе, ҫул кирлӗ мар ҫӗрте каҫнипе, велосипедпа ярнипе хӑйсене суран кӳреҫҫӗ. 83-мӗш ача садӗнчи ҫамрӑк инспекторсем Валентин Геннадьевич аслӑ ӗҫтешӗ сӗннипе паян ашшӗ-амӑшне те вӗрентӗҫ. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне ачана ал лаппинчен мар, чавсинчен тытмаллине каласа парӗҫ. Кун пек чухне вӑл вӗҫерӗнсе чупса каяймӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анна Цинтовская, Андрей Шоклев, Юрий Марков.